ำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงกว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมคำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีลงไปด้วยความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยงานองอาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมคำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีลงไปด้วยความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยงานองอาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA
ที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเรา ให้คนไทยได้ทำธุรกรรมคำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจ ทุกเวลานาทีลงไปอย่างมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยงานองอาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้ Okay, so can we start? Can we start, right? Okay, so for now, I'm gonna share with you guys two demos. So the first demo is to demonstrate how are we or our approach to using threat data and how are we automating and how are we contextualizing, augmenting, sorting, categorizing them such that it will be useful for you. And after the first part, you just need to extend this concept to every single threat intelligence source that is available to you, that you can push it through the system and what you can get from the produced intelligence itself. Okay, so for the first part, it might be a bit technical. If there's any questions, yeah, just feel free, raise up your hand. I'll try my best.
So what you are seeing now, it's one of our flagship product. It's called Arctic Hub. Okay. So as the word hub says, it's like the brain center where it does all the aggregation, productization, and dissemination of threat intelligence. So in this demo, what I've done is using the least denominator concept. Can you guys see at the back? Might be a bit too small. Let me see if I can zoom this. Let's see. Yeah, my zoom is still within that window. If I copy this, so essentially what I've copied this data, it's on the JSON data that I'm trying to push into the system. Okay, so over here is just a way of formatting. So you can think of this, it could be a CSV, it could be a text, it could be sticks, it could be XML, whatever the format, the method of delivery. Generically, this is what is required when we talk about threat data in its raw form. In fact, yeah. So what I've done is just put it a time. So this time is typically a timestamp from the threat source itself. They might or might not have some description. So in this example, this is a malware distribution URL. And this is the domain that is being parsed from this syntax, and we take this domain itself. So when I push this through the system, and this is how threat intelligence should behave. As soon as some third party report, as they report your system is there, alive, you should receive almost instantaneously. And that's where we talk about timeliness and accuracy. You realize that there is no human intervention in between, and we are able to process those data almost near real time. So for now, if you compare the earlier data, which is just this, now I'm able to tell where are they from. So it's owned by this network operator, which is running out of US. You realize it's just from a domain. I can contextualize that event with additional information. Things like who is the network operator, where is the origin. So these two are what has been sent together data and who reports it. And now I'm able to tell the IP and probably the location of the asset itself, which is quite interesting. But in our opinion, this is not good enough, because although I can tell the source operator, it might help me in terms of geolocation, posturing, defending, but I
can't tell who is it actually affecting, right? So now, if let's say this IP or this asset happens to be my infrastructure, in this example, I create an entity. I say that, wrong one. I say that this IP is my gateway IP. But I don't know what threats is it out there. I just define that this IP and this domain belongs to me. If there is any threat data that reports these two indicators on my asset, tell me. So I'm gonna enable this. So now it's tracking. And I'm gonna deliver that same threat data into the system again. It's gone through. It increased. So as and when the threat source reports it, this is the previous data. Okay, so now this one doesn't have, because this demo, things do happen. Let me send one more time. What I want to show the audience is that it should report the entity that I've just enabled. Yeah, maybe there's a cache. So now you realize that because I have defined this asset as my infrastructure, when it goes through the system, straight away it will tell me who is the affected organization. And we do this in thousands, tens of thousands, in millions, every single second. And all this can be productized to help a lot of organizations. And this is how we envisage threat intelligence should be used, and how it can help the community. Any question up to this point? Okay. Okay. Sorry, can you repeat the question again? To the REST API. All right. The reason why I show that is to demonstrate how are we using threat data that is coming. Yeah, it's just a way of showing that, hey, from the raw threat data, which has no context, which is, it doesn't tell you who you are, who it belongs to. After it goes through the system, you have more enrichment data itself. Yeah, it's to illustrate that data flow into our system. Yeah. So now, if we can take all the threat data that's available out there and push it through the system, and because we can manage who are the actual stakeholders, it will be interesting to see what are some of the abuse that is present today. In fact, the bad guys don't need very sophisticated tools, technique to overcome anybody. And because why?
if I just looking at the data that's available, yeah, it's pretty bad. So up to this point, is anyone lost in terms of the demo part for the first part, pushing the data, and how are we pushing the data into the system? And to extend this, if I talk about the 3 value proposition, right? Would you like to be notified if there is a compromised system in your environment, there's vulnerabilities, and all this because you have defined and you can create alert and notification to anybody. It could be your SI, could be your IT team, could even be your CISO, etc. Basically, those who need to know to fix the problem. So far, so good. Okay. So in the next part of my demo, so no videos, no photography. Need to stop for a while. เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเรา ให้คนไทยได้ทำธุรกรรมค่ำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจ